Esei tambe ta un trabou ku nos a bin ta hasi ora nos bishitá FCCA i último mi tabata ta na Miami i mi tabata papiando fuerte ku e kruseronan pasobra einan bo ta haña e CEOnan di diferente dje cruise linenan kaminda mi a splika nan ku Kòrsou a invertí den dos mega pier. Nos a invertí pa risibí netamente e barku kruseronan di mas grandi anto awor aki nos a kuminsá mira kesnan mas grandi ta biniendo. Awor aki nos haña Norwegian Prima ku ta un di esnan mas nobo. El a kuminsá su operashon na ougùstùs último, dus nan tambe ta respondé ora bo bai, anto bo splika nan, anto bo demostrá e commitment ku nos tin. Pero komo Kòrsou tambe nos ta ban desaroyá riba mas atrakshon turístiko ku ta netamente lokual ku nan ta buskando, dus pa asina nos krese esaki, pasobra e sèn dje turismo di krusero ta bai netamente dirèkt den komunidat. Dus e ta bai direktamente di e hende ku nan topa ku ta bende souvenir, ku por ku un baiskel kore duna un round trip den sentro di siudat. Dus tin hopi forma ku nos por bira entrepreneur. Anto nos mester hasi uso dje oportunidat aki pa nos hasi esakinan, anto di asina gana nos pan di kada dia. E Royal Caribbean Group tambe nos ta papiando hopi fuerte kuné. E Royal Caribbean Group aki, lokual mi ke pa nos bin kuné na Kòrsou, ta e interporting, dus ku hende por subi barku na Kòrsou, anto nan ta bezig ta wak esaki. E no ta homeporting, e ta interporting, dus ku do ora e kuminsá su krusero na Kòrsou, ku ora e stashoná, tambe por subi e barku. Dus eseinan ta bai studia e posibilidat. Esei mi a bin ta papia for di mi promé FCCA na Panama i awor aki nan ta basta leu kuné, pero nan tambe tin algun kosnan ku nan tin ku check, etcetera, pero nan ta mira feasible. Anto último aki tambe ku mi a papia ku nan Santo Domingo, mas i mas e ta birando, e ta hañando un tiki forma, pero e un challenge ku nan tin ku nan ke hasiel riba e krusero ku su home port ta sea na Panama òf na Santo Domingo, pasobra eseinan ta e kruseronan ku ta keda den Karibe.